Síminn stoppar ekki hjá COVID-göngudeildinni vegna fólks sem vill losna úr einangrun fyrir verslunarmannahelgina. Einangrunartími smitaðra var styttur í dag að því gefnu að fólk sé einkennalaust og bólusett. Læknir biður fólk að sýna þolinmæði. Útgöngubann hefur verið framlengt heilan mánuð í Sydney í Ástralíu vegna útbreiðslu delta afbrigðis kórónuveirunnar. Íslensk kona sem býr í borginni segir að íbúum lítist ekki vel á þau áform að herinn sinni eftirliti með sóttvarnabrotum. Samfylkingin og Framsóknarflokkur bæta mestu við sig í nýjum þjóðarpúlsi Gallup en Viðreisn fatast flugið. Ríkisstjórnarflokkarnir fengju samtals 34 menn kjörna á þing. Eldgosið í Fagradalsfjalli sýndi sínar bestu hliðar í dag og nótt og hraunrennsli hefur aukist mjög á ný. Ómögulegt að segja til hvenær því lýkur. Þrátt fyrir að flestum hátíðahöldum helgarnar hafi verið aflýst, virðast margir vera á faraldsfæti. Hertar sóttvarnareglur á tjaldstæðum valda því að þau eru víða að fyllast. Komið sæl. Einangrunartími sumra COVID-sjúklinga hefur verið styttur úr tveimur vikum í 10 daga. Fólk þarf að uppfylla ströng skilyrði til að losna og yfirlæknir biðlar til fólks að sýna þolinmæði. Seinni partinn í dag bárust fregnir frá sóttvarnayfirvöldum að ákveðið hafi verið að stytta þann tíma sem að fólk sætir einangrun eftir smit 4 daga. Þetta enn ein tilraunin í baráttunni við faraldurinn og eins og áður þarf einhver tími að líða áður en árangur getur mælst. Við erum með sko alla þjóðina meira minna bólusetta og stórir hópar ungs fólks sem er með mjög lítil einkenni og í sumu tilvikum engin. Þannig að það þótti rétt að svona skoða möguleika á því að stytta einangrun í 10 daga eins og reyndar hefur verið gert sums staðar annars staðar meðan í Bandaríkjunum. Fólk verður að hafa verið alveg einkennalaust í 3 daga til þess að geta losnað eftir 10 daga og verið einkennalítið nánast allan tíman. Alveg var þetta delta afbrigði þá vitum við ekki sko nákvæmlega hvernig veiran hagar sér í öndunarveginu hversu lengi viðkomandi raunverulega smitandi en við teljum mjög ólíklegt á þessu stigi og sóttvarnalæknir hefur á þessu stigi fyrirgefið að fólk sé að dreifa veirunni eftir 10 daga hafi það ekki haft nein einkennar á því. Runólfur segir að allar línur hafi nánast verið rauðglóandi núna seinni partinn eftir að fregnirnar komu fram. Fólk er að hafa samband við göngudeildina til að losna úr einangrun en Við reynum okkar besta að hafa samband við fólk og það verður bara að bíða og sýna þolinmæði þangað til að færa útskrifta símtal því að við þurfum náttúrulega að meta hvert einstakt tilfelli eftir sem áður. Er fólk orðið óþreyjufullt að losna? Óneitanlega sumir já, ég meina það er föstudagur fyrir verslunarmannahelgi, sólin skín og hérna ríkið fer að loka, þannig að jú, það er alveg rétt, það eru sumir orðnir óþreyjufullir. En þetta á náttúrulega eingöngu við þá sem eru hraustir, eru bólusettir og hafi ekki verið að sýna einkenni á meðan einangrun stendur. Og hafið þið einhverja áhyggjur af því að fólk reynir svona að ljúga sig út? Ég veit ekki, við verðum náttúrulega að treysta fólki. Það er náttúrulega þeim sjálfum fyrir bestu að þau séu ekki að ljúga sig út úr einangruninni vegna þess að þeim getur slegið hratt niður. Þau sem losna eftir 10 daga þurfa að passa sig vel í 2 vikur. Gylfi vonast til þess að fá enn eitt hóteli til afnota helgina þar sem hin 3 eru að fyllast. Þá fáum við 80 herbergi. Miðað við það ætti það að duga okkur fram á mánudag og við vonum að svo verði. Að minnstakosti 112 innanlandssmit greindust í gær, 80 utan sóttkvíar. Yfir 1000 manns eru í einangrun og nærri 3000 í sóttkví. 9 liggja inn á spítala með COVID, 2 á gjörgæslu. Nýgengi innanlandssmita komið upp í 280. Og meir en helmingur þeirra sem smitast hafa eftir bólusetningu fékk bóluefni frá Janssen samkvæmt tölum landlæknis. 1500 börn undir 16 ára hafa verið bólusett. Hér má sjá aldursdreifingu þeirra sem hafa verið bólusett eftir tegundum bóluefna. Flest hafa fengið Pfizer, svo AstraZeneca og svo Janssen. Búið er að bólusetja 1500 börn á aldrinum 12-15 ára öll með Pfizer. 70% ungs fólks á aldrinum 16-39 ára fékk Janssen. Í júlí hafa 640 smit greinst hjá bólusettum einstaklingum hér innanlands. Þar af hafði meira en helmingur fengið Janssen eða 345 manns. MBL birti þessar tölur frá landlækni í dag og fékk fréttastofa þær sendar frá embættinu. Næst flestir hinna smituðu höfðu fengið Pfizer, svo AstraZeneca og fæstir Moderna. En það passar við fjölda bólusettra yfir höfuð.
Samkvæmt þessu hafa smit greinst hjá 0,65% þeirra sem höfðu fengið Janssen en hlutfallið töluvert lægra hjá hinum. Af 895 smitum sem hafa greinst í júlí voru 255 hjá óbólusettum. Og við heldum áfram á svipuðum slóðum en heldum út í heim. Ísraelsk stjórnvöld ætla að bjóða öllum yfir sextugt þriðja skammt bóluefnis. Þetta tilkynnti Naftali Bennett, forsætisráðherra landsins í gær. Isaac Herzog, forseti Ísraels, varð í dag fyrstur til að fá þriðja skammt sinna bóluefni Pfizer, en hann 61 árs. Ástæða auka skammtsins uppgangur delta afbreiðis kórónuveirunnar þar í landi. Bólusetningar hafa til þessa gengið vel í Ísrael, þar sem 80% fullorðinna hafa fengið hið minnsta eitt skammt af bóluefni. The fight against the COVID pandemic is a global fight. The only way we can defeat COVID is together. Together means sharing information. Together means sharing methods, technologies, insights, and actionable steps. Israel is open to share all the information that we can gain from this bold move. And we're gonna win, but together. Thank you. Útgöngubann í áströlsku borginni Sydney hefur verið framlengt heilan mánuð vegna útbreiðslu delta afbreiðis kórónuverunar þar í borg. Á annað 100 kórónuverusmit hafa greinst daglega í nýju Suður Wales þar sem Sydney höfuðborgin. Áströlsk stjórnvöld hafa frá upphafi faraldursins gripið til harðra samkomutakmarkana og lokunar landamæra. Hins vegar þykir mörgum landsmönnum bólusetningar ganga hægt en aðeins 16% fullorðinna Ástrala teljast full bólusett. Þetta segir íslensk kona sem búsett í Sydney. Já, það alveg svolítið svona reiði út í stjórnvöld fyrir það að fólk voru reykt yfir að hafa ekki verið pantað meira bóluefni. Við erum með voða lítið af Pfizer og síðan erum við bara með AstraZeneca og þetta gengur bara voða hægt fyrir sig. Þannig að fólk eru svona svolítið frustrerað yfir því en við erum svo búin að vera í þessu útgöngubanni í fimm vikur núna og þurfum að gera fjórar vikur í viðbót. Þannig að þetta verða líklegast eða vonandi bara 9 vikur. En við megum þess að fara út og hreyfa okkur tvö saman eða bara til að versla það sem við þurfum en þurfum bara að hafa grímu eða viðhalda eins og hálfsmetra reglunni. Já, Hrefna Björg sætir útgöngubanni eins og aðrir íbúar Sydney, en fregnir bárust í dag að því að 100 hermanna myndu frá með mánudegi sinna eftirliti með mögulegum brotum á útgöngubanninu þar. Við spurðum Hrefnu einnig hvernig þau áform legðust í íbúa borgarinnar. Að því sem ég hef heyrt, alls ekki þess, það er þess að planið er að senda herinn út í svæði sem kallast hotspot og það er þess að það sem er meira af COVID að blossa upp en í öðrum hverfum. Og fólki svona svolítið reykt yfir það sem verið að senda herinn í þessi svæði í staðan fyrir að spyrja sig af hverju COVID að blossa upp í þessum svæðum. Þetta eru kannski svæði sem að fólk þarf að sjá fyrir sig og þarf þess að brjóta takmörk og reglur. Og fólk svona veltir í fyrir sig er ekki hægt að gera einhverjar aðrar aðgerðir til að styðja það fólki í staðan fyrir að senda vopnaða einstaklinga til að passa upp á heilsu fólks. Og en ég held að áströlsk stjórnvöld haldi voða mikið í ímynd þess að vera svona yfirvald. Og þetta gæti verið bara viðbrögð við mótmælunum seinustu helgi en það voru svo sagt mótmæli gegn takmörkunum og grímuskyldu. En ég held líka til að vera alveg hreinskilin að herinn hafi bara ekki mjög mikið að gera núna. Og þegar ég þurfti að vera í sóttkví þegar ég kom til Ástralíu í 2 vikur á hóteli, þá var það einmitt herinn sem að var að passa að við færum ekki út úr herbyggjunum og svona. Þannig að ég held að þetta sé kannski líka atvinnumöguleiki fyrir herinn. Og þá ætlum við að snúa okkur að öðrum fréttum. Ríkisstjórnin heldur traustum þingmeirihluta samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Samfylkingin og Framsóknarflokkurinn bæta við sig fylgi, en fylgi Viðreisnar dalar. Samkvæmt könnuninni heldur ríkisstjórnin velli þótt samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana hafi dalað 3% frá síðustu kosningum. Það nú 49,8%. Sjálfstæðisflokkurinn mælir sem fyrir stærstur, fengi 24,1% ef gengið yrði til kosninga nú, sem það sama og í síðasta þjóðarpúlsi, en litlu minna en í síðustu kosningum. Samfylkingin hástökkvarinn á milli kannana, fer úr 9,9% í 12,3% og nokkurn veginn á pari við síðustu kosningar. Framsóknarflokkurinn tekur sömuleiðis gott stökk, fer úr 10,3% í 11,9% og bætir við sig frá síðustu kosningum. Viðreisn tapa mestu, fer úr 10,9% í 8,7%. Breytingar á fylgi annarra flokka að mestu innan vikmarka. Yrðu þetta niðurstöðu kosninga fengi sósíalistaflokkurinn menn kjörna á þing, en flokkur fólksins ekki. Sem fyrr segjast mun fleiri styðja ríkisstjórnina en kjósana,
Tæplega 59% segja styðja hana, sem er sama hlutfall og í júní. Samkvæmt þessum niðurstöðum fengi sjálfstæðisflokkurinn 16 þingmenn kjörna, líkt og í síðustu kosningum. Samfylkingin bætti við sigmanni, færi úr 7 í 8. Miðflokkurinn fengi 5 menn, tveimur færi en 2017. Vafki myndi tapa manni, framsókn halda sínu. Píratar og Viðreisn bættu við sig þingmönnum og sósíalistar fengju 3 nýja þingmenn en flokkur fólksins myndi þurkast út af þingi. Ríkisstjórnarflokkarnir fengju samkvæmt þessu 34 þingmenn miða við 35 þingmenn í síðustu kosningum. Meiri hlutin myndi engu síðu stækka því 2 þingmenn VG gengu til liðs við stjórnarandstöðuflokka á miðju kjörtímabili. Fleiri stjórnarmynstur eru vissulega möguleg, ýmist samstarf ríkjaflokka eða fleiri. Könnunin var gerð dagana 30. júní til 28. júlí og svöruðu tæplega 3.800 manns af landinu öllu. Sósíalistaflokkurinn kynnti í dag framboðslista sinni í Suðvesturkjördæmi, en það er fyrsti listin sem flokkurinn kynnir fyrir komandi kosningar. Í fyrsta sæti listans er María Pétursdóttir, myndlistamaður, aðgerðasinni og öryrki. Í öðru sæti Þór Sari, fyrirverandi þingmaður hreyfingarinnar. Í þriða sæti er Agni Jaska Sokolovska, bókavörður og túlkur. Og í fjórða sæti er Luciano Dutra, þýðandi. Eldgosið í Fagradalsfjalli hefur sótt í sig veðrið undanfarna daga, en fyrir viku bentu mælingar til að það væri að fjara út. Meira en 200.000 manns hafa heimsótt eldstöðarnar. Fjöldi fólks nýtti sér góða veðrið í dag og nótt til að skoða eldstöðarnar og þyrlur sveimuðu þar yfir í allan dag. Þrátt fyrir ítrekuð viðvörunarorð lögreglu er enn fólk sem hætti sér út á hraunið. Aðrir fóru að öllu með gát. Use common sense, you know, stay on the trail, don't get too close. We went down to the lava field, but just at the end. Not where it was actively flowing, though. Yes. You didn't step on it, though. No, we did not. They said not to, we didn't. Eftir rólegan dag í gær jókst gosóróðin aftur undir kvöld og hraun fór að flæða upp á yfirborðið á ný. It was amazing. We were really excited that it was bubbling so much when we got here. It's... just amazing once in a lifetime experience. Absolutely, yeah. Yes. Tignarlegur gosmökkurinn sást vel frá höfuðborgarsvæðinu enda kraumaði vel í gígnum fram eftir degi. Hraunið flæðir nú allt í Meradali. Gosvirknin breyttist í lok júní og varð mjög sveiflukennd. Lengst stóð goshlé í 4 sólarhringa. Í byrjun þessa mánaðar hafði hraunrennslið minnkað verulega og útlit fyrir að eldgosið geti jafnvel fjarað út. En síðan tók það skyndilega aftur við sér. En eldgosið er ólíkinda tól og eftir að frétta og tökum að RÚV komi á staðinn dró skyndilega úr krafti þess. Magnús Tumi Guðmundsson, prófessor í jarðeðlisfræði, segir að spáin sé gerð út frá þeirri sviðsmynd sem uppi er hverju sinni. Nú hafi hraunrennslið aukist á ný og ómögulegt að segja til hvenær eldgosinni líkur. Mikil uppbygging hefur átt sér stað á svæðinu til þess að taka við þeim fjölda fólk sem sækir eldstöðarnar heim á degi hverjum. Bílastæði, kamrar og jafnvel veitingasala, enda margir þyrstir og svangir eftir gönguna. Bíla að gera. Það er bara, það breytir engu hvernig veðrið með þessi. Hér er fólk að koma á að sé þokanir í bílþök. Þrátt fyrir samkomutakmarkanir og aflýstar útihátíðir virðast landsmenn margir ætla að nýta sér gott veður og langa helgi. Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður er staddur við Suðurlandsveg þar sem umferðin hefur verið þung í dag. Er það ekki svo, Magnús Geir? Jú, mikið rétt. Það er búið að vera þétt umferð á Suðurlandið og þar eru vel flest tjaldsvæði orðin þétt setin. Já, og hann er hérna hjá mér, Sævar Þór Sigmarsson, sem er búin að vera að fylgjast með umferðin í dag. Sævar, hvernig er dagurinn búin að ganga fyrir sig? Umferðin gengur mjög vel í dag. Eina frávik sem er orðið, það er rauninni þegar að í Hvalfjarðargöngum í dag þegar það bilaði vörubifrið og allir smá töfum mynduðust raðir í báðar áttir, en þessu rutan það hefur gengið mjög vel. Hvert liggur straumurinn? Hann er rauninni bara báðar leiðir út úr bænum. Fólk er mikið að fara norður og líka, að sjálfsögðu líka suður eftir, en ég heyrði varstur á Akureyri áðan og umferðinni talsverð þangað líka. Er þetta svona meira en þið gerir ráð fyrir í ljósi samkomu takmarkana? Þetta er bara sem byggust við. Hvernig verður eftirlitið lögreglu háttað helgina? Við erum sjálfsögð með aukið eftirlit, umferð eftirlit sérstaklega. Og til að mynda þá er lögreglan Akureyri með í samstarfi við Landhelgisgæsluna. Eru þar með eftirlit úr lofti. Lögreglumaðurinn borði í vél þannig að aukumenn með búist við því að sjá þyrluna yfir þjóðveg 1.
Það er akkurat það og talandi Akureyri, það er eflaust margir sem hafa í hyggju að elta hið meinta góða veður fyrir norðan og þar er Óðinn Svan Óðinsson fréttamaður. Óðinn, er allt að fylla sjá ykkur líka? Já, það má alveg að segja það. Þrátt fyrir að bæjarhátíðinni einnig með öllu hafi verið aflýst, þá er fullt af fólki í bænum. Ég tók smá hring á hann til að kanna stemminguna og það er svona eins og sé föstudagur fyrir hefðbundna verslunarmannahelgi. Það er mikil umferð og fólk streymir í ríki þannig að þetta er svona allt eins og þetta á að vera. En það eru samt ýmsar takmarkanir og mikið á tjaldsvæðum. Hjá mér er Tryggvi forstöðumaður hérna á Hömrum. Tryggvi, það komu þessar reglur daginn og þið þurftu að bregðast við. Hvaða, já, getur þú útskýrt hvernig þessar reglur virka? Já, það er bara virkað þannig að við getum tekið svona, já, það bil eitt þriðja þeim gestur sem getum innlega tekið. Við getum á báðum tjaldsvæðum tekið samtalsum 1000 manns, hérna 800 á Hömrum og 200 út í bæ. Og það er núna allt fullt og búið að loka. Við lokuðum klukkan 4 í dag, báðum svæðum. Þannig að það hefur verið, þið þurftu að bregðast eins og segir, hratt við, þetta hefur verið mikil vinna eða ekki? Jú, þetta er náttúrulega svolítið flókið að breyta úr einu kerfi í annað og þetta er búið að rosa álega á starfsmennina okkar en þetta er samt allt gengið, við erum búin að gera allt sem við getum til þess að allan þeir sem komast fyrir að þeir hafi það sæmilega gott. Þegar við komum inn á þess að segja þá var hlið búið að loka, ég heyrði fleiri tjaldsvæðum á Norðurlandi og staðan er svipuð á mörgum stöðum, það er alltaf fyllast. Þetta hlýtur að vera mikið tekið tap fyrir ykkur, þú talar að þið eru vanlega með 2000 manns, er það ekki svo? Jú, við höfum líka verið með meira en það. Jú, þetta er auðvitað rosalegt tap, en við verðum náttúrulega bara að bíta það súr epli. Þetta er náttúrulega bara ákvörðun sem var tekin út af ástöðunum sem allir vita hvað er og við verðum náttúrulega bara að búa við það og erum ekkert svo sem óhress með það frekar en aðrir. Þú ert búin að skipta svæðinu upp í nokkur hólf. Hvernig gengur að fá fólk til þess að virða þessar reglur og vera ekki að þvæla milli hólfa og slíkt? Það hefur nú gengið bara þokkalega. Við letum útbúa fyrir okkur alveg splunkunýtt forrit sem að menn skrá sig sjálfir, fá SMS á skrá sig og þannig við vitum hver er og þetta er svona eins og njósnaforritin sem við erum að tala og það gengur bara furðu vel. Þannig að njósnaforritið er að berga ykkur. Ég þakka að kella fyrir þetta, Tryggvi, og með þessu kveðjum við hérna úr blíðunni á Akureyri. Takk fyrir það, Óðinn Svan á Akureyri. Já, tafir gæti orðið á umferð á Suðurlandi vegna vegaframkvæmda nú helgina. Ferðalangar eru beðnir að gæta varúðar og vera viðbúnir því að vera aðeins lengur á leiðinni. Verið að breikka veginum Þrengslin og gera endurbætur á gatnamótum Þorlákshafnarvegar og Eyrarbakkavegar og búast má við umferðartöfum á svæðinu. Daglega fara þar hátt í 3000 bílar. Hámarkshraði hefur verið lækkaður á svæðinu meðal annars til að lágmarka steinkast með tilheyrandi hættu á skemmdum á bifreiðum. Þú skemmir bíliðin og bíla annara og eigur annara sko. Og fyrir utan það, það er náttúrulega menn og fólk að vinna þarna, verktakar á vegum vegagerðarinnar eru að vinna. Þannig að þetta er bara beinlínis hættulegt ef kertir óvarlega. Nú stór ferðahelgi framundan eða bara hefjast, ja, hefur þetta ykkur áhrif á umferðinu og þá hvaða? Já, sannarlega. Þetta hefur áhrif á, sko, við erum samtímis að vinna þessi verkefni, það er að segja þrengsla vegin með malbyggun og svo þessi gatnamót og vegkaplarna far umhverfis. Þannig er búið að taka niður umferðarhraða, niður 50 og þannig að það hægir á allra umferð verulega og þetta er óslétt, þetta er vinnusvæði og hérna, þannig að fólk er bara vinsælega spennt á að keyra miðað aðstæður þar. En þetta mun hægja á verulega á umferð. Birgir segir að framkvæmdirnar séu fyrst og fremst gerðar til að auka umferðaröryggi. Þarna er náttúrulega uppskipun og þarna er allur til dæmis áburður til bænda á Suðurlandi er tekin þarna gegnum vorin. Þannig að við erum að tala kannski eiki sem er að slá í 80 tonn. Þetta eru þyngstu flutningarnir sem á landinu, það er koma þarna gegn. Þannig að það er svona ástæðan fyrir því og fyrir utan náttúrulega þessa auknu umferð sem er alltaf árvaxandi. Elín, eins og þarna kom fram, þá verða margir á faraldsfæti helgina. Er spáin góð fyrir helgina? Já, spáin er almennt mjög góð fyrir helgina. Það sem oft kannski plagar okkur verslunarmannahelgi er vindur. Það ætti ekki að vera vandræði þessa helgina, það er bara hægbreytileg átt allt land og ætti að vera auðvelt að komast á milli með hjólísi og verið tjaldi og annað slíkt. En það verður skýjað á vestan og sunnan verður landinu og sólin svona mest fyrir norðan austan, en það er hlýtt. Það voru eldingar á Suðurlandi í dag, er það gengið yfir? Já, það er svona er að ganga yfir, það má alveg búast við því að það verði eldingar eitthvað fram eftir kvöldi svona í uppsveitum á Suðurlandi. En það nær nú líklega ekki þeim svona hita sem að þarf í það á morgun, þannig að þetta er líklega það sem að við sjáum þessa helgina og svo verður þetta mjög marklaust svona það sem eftir er. Já. Takk fyrir það Elín, þú fer betur yfir veðurfréttirnar að lokum íþróttum. Já. Og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins.
Íslendingarnir á Ólympíuleikunum í Tókíó hafa nú lokið keppni. Guðni Valur Guðnason kastaði kringlu í nótt en komst ekki í úrslit. Heilmargt var á dagskrá Ólympíuleikana í dag og í nótt. Við heyrum það helsta frá okkar fólki í Tókíó. Og einn leikur var í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í dag, þegar Fylkir og Valur mættust. Og þá skulum við rifja upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Síminn stoppar ekki hjá COVID-göngudeildinni vegna fólks sem vill losna úr einangrun fyrir verslunarmannahelgina. Einangrunatími smitara var styttur í dag að því gefnu að fólk sé einkennalaust og bólusett. Læknir biður fólk að sýna þolinmæði. Útgöngubann hefur verið framlengt heilan mánuð í Sydney í Ástralíu vegna útbreiðslu delta afbreiðis kórunuverunar. Íslensk kona sem býr í borginni segir að íbúum lítist ekki vel á þau áform að herinn sinni eftirliti með sóttvarnabrotum. Samfylkingin og Framsóknarflokkur bæta mestu við sig í nýjum þjóðarpúlsi Gallup en Viðreisn fatast flugið. Ríkisstjórnarflokkarnir fengju samanlagt 34 menn kjörna á þing. Eldgosi í Faradalsfjalli sýndi sína bestu hliðar í dag og nótt og hraunrennsli hefur aukist mjög á ný. Ómögulegt að segja til hvenær því líkur. Þrátt fyrir að flestum hátíðahöldum helgarinnar hafi verið aflýst verið að margir vera á faraldsfæti. Hertar sóttvarnareglur á tjaldsvæðum valda því að þau eru víða að fyllast. Þá þessum fréttatíma ljúka, næstu fréttir verða staðar í útvarpi klukkan 10. Við minnum á að vanda á vefinn okkar rúv.is og rúv appið sömu leiðis. En við þökkum ykkur samfylgdina í kvöld, njótiði helgarinnar og verið sæl. Á Ólympíuleikunum í kvöld og á morgun. Klukkan 10:10 á RÚV heldur keppni í frjálsum áfram. Klukkan 1:25 á RÚV komið að sundi. Klukkan 6:30 á RÚV 2 úrslit í einliðaleik kvenna í tennis. Og klukkan 11:50 á RÚV 2 Bandaríkin Tékkland. Ólympíuleikarnir í Tókíó á RÚV. Toyota Relax. Engin vandamál, bara lausnir. Viðskiptavinir Sjóvá sem eru tjónlausir geta fengið endurgreiðslu einu sinni á ári. Sjóvá. Á RÚV í kvöld. Ólympíukvöld. Samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í Tókíó. Upptaka frá tónlistarhátíðinni Bræðslunni sem framfór þann 27. júlí síðastliðin á Borgarfirði Eystra. Shakespeare og Hathaway eru breskir gamanþættir einkaspæjaranna Shakespeare og Hathaway sem leysa sakamál í bænum Stratford-upon-Avon.